Tripura Police ni 150 bisi pungsama salno kitingwi Tripura Police ni chubachu bai tangsalo Aulini Rabindra Bhabono Art and Craft Exhibition songchajakha. A salni pandao nograi okra wngwi manjak phaikha Montri okra Doctor Manik Saha. Bono karwibo a salni pandao manjakha Director General of Police Amitabh Ranjan no khobwi kubuini adongrok. A salni pandao kok narwkna thangwi Montri okra sakha, Tripura talent ni biyal kwrwi. Tripura Police ni exhibition o bo abo swrai swrai khe nukjakha. Haste naimwthangno naikolnani logi logi sak baithangni talent no bo phunugwi rwkha haste naimwthang bodol. Hasteni law and order ni samung naikolmungrogo hasteni mungno kuchugo twlangwi tongo Tripura Police. Borokni o boyarno phainai salo bo boino tonnai hwnwi sakha. A salo hasteni law and order ni hamkraini kokno bo sawi khwnarwkha. 28 hasteni crime rate o Tripura ni thai fifth tubui Tripura Police ni mung kuchuk kasa rwkha. Tripura hasteni crime rate 43.8%. আমরা পুলিশ সম্পর্কে একটা ধারণা থাকে একটা। পুলিশের মধ্যেও এই ধরনের কোয়ালিটি ওয়ার্ক আজকে আমরা দেখলাম এখানে, যে আর্ট গ্যালারিতে। তো মাত্র পুলিশরা ডাইরেক্টলি করেছে এরকমও না, আমাদের ডিআইজি সাহেবের সহধর্মিণী ডক্টর রেশমি রঞ্জন, আপনারা দেখেছেন সুন্দরভাবে এখানে ওনার উৎকর্ষতা, সেখানে আমরা সত্যি আমি অভিভূত। আপনারা নিশ্চয়ই দেখেছেন যে ত্রিপুরাতে ট্যালেন্টের অভাব, আমাদের পুলিশ বাহিনীর ট্যালেন্টের অভাব নেই। আমরা পুলিশ নিয়ে কয়েকবারই বরাবর আমরা বলেছি, আমরা গর্ববোধ করি ত্রিপুরা পুলিশকে নিয়ে। এখন বর্তমানে ত্রিপুরা রাজ্যে যে ল অ্যান্ড অর্ডারের সিচুয়েশন, আমি বারবার যেটা বলে থাকি, ত্রিপুরা এখন আগে পঞ্চম স্থানে ছিল ল অ্যান্ড অর্ডারের নিচের দিক থেকে আগে, এখন তৃতীয় স্থানে চলে এসেছে। প্রতি লক্ষ জনসংখ্যায় 110টি অপরাধের ঘটনা ত্রিপুরাতে ঘটছে, সব মিলিয়ে, যেখানে জাতীয় গড় হচ্ছে 422টি। নারী সংক্রান্ত অপরাধের ক্ষেত্রে ত্রিপুরার স্থান সর্বনিম্ন অষ্টম। A salni panda paimani yakulo exhibition no guri naikha Montri okra. Hodano hamya boyarni yak kakrwnani logi logi arts tei crafts no bo borokni talent phunugwi rimani bagwi kha kaham yapharkha Montri okra naimwthang bodolrokno. Bureau Report, Kokkhorang.